time for episode 7 of Moonlight Fairy Heartbreak Accident Chicken. It's episode 7. Usually in a typo, that's not the best news for certain people in the show. I can't say it's going to be Jim or Wen because they haven't had the fairy tale romance way. It's been way more realistic, grittier. So it could be Heart and Leaning. It could be someone else, but it's episode 7. And that means one more episode after this over 72-minute long episode. But I'm not complaining. Oh, that was an interesting to go straight to his face. He's so pretty. Is this Alan's rehabilitation? What exactly happened to him? Because it was alcohol poisoning. This is... It's interesting that they're doing this for him. Oh, he broke his foot and his hand. Wow. Yeah, what happened to you? I mean, we know that they broke up, but what the fuck happened to you? Yep, as his caregiver, you have to take care of him. I'm sorry, is Wen sulking? I saw Alan's head go down. Yeah, you can't get it wet. It's in a cast. แล้วนี่ผมต้องใส่ขานี้ไปนานแค่ไหนแล้วครับ 6 weeks? 8 weeks? 4-6 สัปดาห์เข้ามาดูกันใหม่อีกทีนึงก็ได้ค่ะ It does depend as well. I had to have mine redone. ดีนะคะที่มีประกันด้วยแล้วนี่ And sure. ที่บ้านมีคนคอยดูแลหรือยังคะ No. There really isn't for him right now, because obviously Wen has moved on. มีครับ ผมเคยใส่เฟือกที่เท้ามาก่อนน่าจะพอดูแลได้ I mean, okay. I'm just gonna say it, and I can't pause it because of this laptop. He doesn't technically need looking after if it's a broken hand and foot. I'm just saying. My heart represents the moon. ปกติมึงไม่ซ้อนมอไซค์ไม่ใช่เหรอ Ah, that's what he was on a motorcycle. เมาไม่ขับไงใครมันจะไปคิดว่ามันจะสวยกว่าเดิมอ่ะ Well, I'm glad he didn't drink and drive. But then, drink and drove? Wait, what? Thank มึง you. ไม่ต้องมาดูแลกูแบบนี้แล้วก็ได้นะเว้ยกูเกรงใจมึงอ่ะ I think a lot of people would say they don't want to impose on someone. ถ้ามึงเป็นกูมึงก็ทำเหมือนกันแหละ I mean, yeah, together 5 years, and you're supposed แต่ to กู be บอกพี่ friends. เจี๊ยบไปแล้วว่ากูจะไปอยู่ด้วย อีกเดี๋ยวเขาคงมารับแล้ว Okay. It's kind of maybe the cement for these two to like, it's cemented that they need to go. กูเล่าเรื่องของเราให้เขาฟังไปแล้วอ่ะ แล้วเขาว่าไงบ้างวะ เขาบอกว่าเขาพอจะเดาได้อยู่แล้ว Yeah. ก็มึงเล่นไม่ค่อยไปกินข้าวที่บ้านขนาดนั้นอ่ะ And Wen isn't exactly subtle about his feelings. ไม่ต้องคิดมากนะเว้ย Like you can tell Wen is someone who wears his heart on his sleeve, and his emotions are just all on his face. ช่วงนี้กูกลับไปอยู่ที่คอนโดนะเว้ย ถ้าเกิดมึงอยากได้อะไรมึงก็บอกกู This is a very civil conversation these two people are having. ขอบคุณนะ But also just สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ a bit sad for Alan in this moment. เป็นไงบ้างไม่เจอนานเลย ขอบคุณนะที่มาช่วยดูแลหลายวันเลยอ่ะว่างๆไว้ไปทานข้าวบ้านพี่ได้นะ See? Still have friends. I think he forgets that the friends he made over the 5 years, that not all of them will turn their back on him. I just hope Alan gets the happiness he's seeking. I wonder if this is the end of his character. This is us saying goodbye. เจอกันนะพี่ ครับเจอกัน About to drive up in a nice car. Here we go. Bye bye.
But yeah, see, like, he still has a friend in her. That's really nice to see, and really, really mature from them. But it felt final, right? Did it not for anyone else? No, these two เสร็จแล้วเหรอ something เห็น good. เขาบอกว่าเขาจะไปกับพี่สะ Yeah. ใภ้เขาลุงแล้วคุณโอเคไหมเนี่ย Why shouldn't he be? They're not together. ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่เขาอะดิทำตัวไม่ค่อยถูกนิดหน่อยแล้วคง Understandable. โอเคแหละ หิวยังอ่ะ Yes. ไปหาอะไรกินกันไหม I was gonna say something dirty. เอา But ดีลุง no. อยากกินอะไร ส้มตำนะลุง ส้มตำผมมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะเด็ดมาก I can't tell if they're flirting right แน now. วไหนอะลุง แถวชายหาด Yeah, I think they are. Oh no, is Alan gonna see them together? Yeah. It is hard as well. Don't forget that Wen did move on pretty quick. Like, from when they supposedly broke up to them when he met Jim. You know, it wasn't that long of a time. Some people just move on quicker than others. I just didn't like seeing Alan seeing that. Especially with the bank. โหอย่างสวยเลยอะลุง It looks good. Also, they're spending quality time together where ทำไม it's ลุงไม่อร่อยหรอ away from everyone and คน stress. บ้านผมอ่ะกินส้มตำที่ไหนก็ไม่ถูกใจเท่าตำกินเอง Ah, okay. งั้นมาหลังลุงทำให้ผมกินบ้างดิ Mm-hmm. ถ้าให้ลิงหมิงตำอ่ะอร่อยกว่านี้แน่นอน Oh, that's nice to know that Limin can cook though. Like, especially at a young age. ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่เนี่ย ผมก็ไม่เคยมานั่งกินริมชายหาดเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เลย First time for everything. งั้นผมจะถือว่า วันนี้เป็นเดทแรกของเราแล้วกันนะลุง Is it? Is there? He's not rejecting that idea. ก็แล้วแต่คุณจะเรียกเลย It's a date. อะไรกัน Officially. ลุง ของแบบนี้มันต้องอากีร่วมกันดิ ถ้าเกิดวันข้างหน้าเนี่ย เรานับวันครบรอบที่เราคบกันเนี่ย ลุงจะได้ He จำได้ thinks ว่า way เดทแร beyond. กอะเรากินอะไร He likes to think way in the future, doesn't he, Wen? นับไปก็เท่านั้น That they've definitely got different ideas about ลุงอาจจะไม่โรแมนติกผมไม่ว่าเลยนะ แต่เวลา not romantic like Earth in real life. ช่วยอินกับผมหน่อยได้ปะ I swear, this is just these two in real life right now. ลุง ตอนนี้ผมเคลียร์ตัวเองหมดแล้วนะ He's available now. หรือว่าลุงยังไม่ไว้ใจผมหรอ How long has he known him for? I feel like he still hasn't known him long enough to really trust him. Oh, look at the colors on there. ไม่ใช่ผมไม่ไว้ใจ The คุณนะ rainbow colors. แต่ผมไม่มั่นใจตัวเองมากกว่า That's fair. ผมอายุเท่านี้แล้วคุณ Oh, we're doing the age thing again. มีเรื่องให้คิดเยอะ Like what? What do you need to think about? Keep calm and eat It's like he doesn't want to have real freedom because he's afraid to be hurt. ถ้าลุงกินน่ะ Mm-hmm. แปลว่าลุงยอมเปิดใจให้ผม I feel like you tried to sweetly manipulate him here. Reverse จะหาย psychology. ไปจากชีวิตของลุงแล้ว No, you're not. You're not going anywhere. That was no. Okay, when. But at least Jim smiled. แต่แบบ Come on. แห้ง Oh. นี่น้ำจิ้มสิ Okay. That felt like that had a lot of meaning plus advertisement. ไม่แห้งแล้ว Interesting camera angles there. You could tell that was shot multiple times because the camera angle and the food was sitting differently.
Oh, Guy Paul. That acting in the last episode was so good. Oh, the mom knows. ไม่ What's ต้อง wrong มา with you? ร้านก็ได้นะลูก ถ้าไม่อยากเจอเขาอ่ะ She knows, ได้ see? สบายไหม No, it's not okay. She's your mom. เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาเองแหละเชื่อ Yeah, I แม่ hope ดิ someone great walks into your life. We've never seen any malice from him. He didn't react in a really awful way when he was rejected. He just was hurt, didn't speak badly about Jim. I get it. But again, he is not talking badly about him, but it is hard to, because he's clearly been in love with him for a while. เรื่องที่ร้านเป็นไงบ้างอะ Not good. เมื่อวันก่อนผมไปหาเจที่บ้านมาครับแต่เจไม่อยู่พอดี We'll see what the sister says. ผมขอบคุณมากนะครับเจที่เจจะให้ผมยืมอะแต่ผมคิดว่าน่าใช้ของที่บ้านกู้เอาอะฮะผมมีพี่สาวมาแล้วเขาบอกว่าน่าพอช่วยได้อยู่ Can we meet the sister? I need to know what she's ช่วย like. กันไป ไม่ต้องคิดมากหรอก Oh, that's nice. Sorry, Jim, you've got to give him เอาไก่ time. 6 ตัวพอนะครับเพราะว่าที่ร้านยังพอมีอยู่ ไก่ปลา สามารถ จดออเดอร์ลุงให้แม่หน่อย อ๋อ I get it. It's awkward. And she's trying to tell him, talk to him. Talk to him. ไก่ปลาเขายัง เรียบร้อยลูก That's เอาแกงให้ลุงไปด้วยดิลูก อ๋อ เอาขนมจีนไปด้วยนะ ไม่เป็นไรเจ๊ผมกินมาแล้ว เอาไปให้เด็กที่ร้านก็ได้ she's doing a good job here. She's trying to be a mom, but also trying to say to Jim, no hard feelings. It's okay, Guy Paul. I think it's the actor as well. I don't know why I feel like I want to protect him so badly. He's old enough to look after himself. But I feel like he put a lot of hope into being with Jim and งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนครับ didn't work. He'll be okay. It hurts, but he'll find someone. Hopefully. How does he cry, by the way, and have no redness in his eyes, or make it show like where his eyes are puffy? Look, nothing. ไหวไหมลูก That's the way he acts, see?สู้ๆนะ For the actor. ลุงจิม ฝากบัตรสะสมไปคืนไอ้ลีมิงมันหน่อย วันก่อนมันลืมไว้ Oh, I was like, who's calling here? You need to go and talk to Li Ming, because clearly there's something on your mind. And we know what it is. โอเค He's thinking back. We'll make it two. เฮ้ยอีพิง He didn't say for you. Remember? ไม่ได้จะสั่งให้ลงเท่าไหร่ Oh, I don't know how it seems like he's not going to react well to the Li Ming and Hart. It just doesn't. Which is, if you're gay, don't be a hypocrite. They're setting up Valentine's Day. It's not at the doorbell, so it can't be Jim. It has to be somebody who doesn't live there. Is it the mom? Is it his mom? แม่ มีมิง Finally, we see you. I really thought she was dead. อะไรนะ Okay, he didn't help his mum in, which he could have done. Ooh, there's not a good relationship between them. Yeah, he just walked away from her. ลุงไปตลาดอะเดี๋ยวก็คงมา เป็นไงบ้างลูก Okay, at least he got us some water. อ้วนขึ้นบ้างหรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะหึ ไม่รู้ Yeah, you can see he's gained weight. I'm watching Bicycle President. You can see he's gained muscles. แม่ไม่บอกก่อนเลยว่าจะมา หืม
Yeah. พอดี Maybe แม่ because มา she ทำธุ thought you ระกับ wouldn't อาโต้ง be เขา here. Tong. Who's อา that? โต้งอ่ะ Oh, อา is this โต้ her ง partner? Okay. หลีหมิงจำได้ไหมลูก คนที่ตอนเด็กๆพาหลีหมิงไปตกปลา ทำไม่ได้อะ Ouch. คือช่วงเนี้ยแม่ทำธุรกิจกับอาโต้งเขาก็เลยเจอเขาบ่อยๆ ก็เลยส Oh, นิท so are they กัน dating? Is that what you're trying to tell him? Where ก็ where คือ have เป็ you นแฟนใหม่ where have you been in your son's life? Because we haven't seen you at all in the เขา show. ก็ดีนะลูก เนี่ยช่วยดูแลแม่หลายอย่างเลยล่ะ Oh, she's คือ she's เมีย making ก็เสีย excuses ไปหลาย here. ปีแล้ว เขาก็พูดเรื่องแต่งงานอยู่นะ แต่แม่ก็บอกว่าไม่เอา Oh หรอก yeah, all those แก่ years แล้ว ago. แต่งเลิกอายเขา No, it's not. You can have more than one สุด marriage ท้าย if แม่ you ก็ want. แต่งกับเขาอยู่ดีใช่ปะ แล้วลูกว่าไงอ่ะ I'm guessing Miming's gone through this repeatedly with her ถ้าแม่อยากให้ and ผมโอเค boyfriends. ก็บอกมา อาโต้งอ่ะเขาจำหลีหมิงได้ เขาอยากให้แม่มาคุยกับหลีหมิงก่อน Which is a จริง respectable แม่ thing to เขา do. แก่แล้วแม่ไม่ได้อยากแต่งงานหรอก แต่ว่าอาโต้ง You keep เนี่ย saying it's not something you มี want, but then ที่ you ทาง make บ้านเช่า there's อยู่ a เป็น but. When there's a นะ but, you take away what the first sentence was. แม่ก็ Is อ she ยากอยู่กับลูกไง Oh, okay. ตอนนี้แม่สบายขึ้นแล้วน่ะ Mm-hmm. อีกหน่อยเราก็จะจบม .6 แล้ว Oh, he doesn't want to be in Thailand right now. What? He wants to be somewhere else. อยากจะกลับไปอยู่ด้วยกัน นี่นะอาโต้งเนี่ยเขารู้จักกับผอ.ที่วิทยาลัยโน่น ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยสนใจอยาก Everyone จะเรียน needs to stop ฝากฝังให้ได้ trying เล to ยนะ decide his life needs ผมไม่ education ได้บอกเลยว่าจะเรียน because it's not going to work out for any of you. แล้วนี่เป็นไรมากวะเนี่ย คิดแทนผมกันหมดทุกคนอ่ะ He's such a teenager at the same time, though. ยังไม่ได้ถามผมสักคำเลย แล้วมีทางเลือกแล้วมันไม่ดียังไงอะ But ask him what his options แล้วจะให้ are. ผมดีใจเรื่องไหนก่อนดีอะเรื่องแม่เลิกกับลุงสิทธิ์ เรื่องแม่มีแฟนใหม่ หรือเรื่องแม่รวยแล้วสบายแล้ว จะพาผมไปอยู่ด้วย Now you want to take him back. Yeah, it's interesting. I know some มาประช people. ดแม่ทำไมเนี่ย Yeah, ป้าในเมืองก็ไม่ได้อยาก there's จะ so ร้ much อง going on. ด้วย But he does have an attitude problem. Sometimes and again, he's a teenager, but he takes things way แม่ว่าจะ too much to heart อยู่กับเรา sometimes. สัก2-3 วันนะ You really messed up this boy for the way he's reacting towards you. How many times have you sent him to go and live with a family member? Oh, how many new boyfriends have you had that he hasn't been able to connect with them? Okay. Was that a doctor? I didn't Fine, know. Something's gonna happen in this episode. ไปข้างนอก ไปไหน มันไม่รู้เหมือนกันน่ะ แปลว่าอะไร ก็ไม่รู้จะไปไหนไงลุง See, this is what I mean about his attitude talking to Jim like that. The Jim just came home, you know? จะไปบ้านฮาร์ด There you go. That's what he had ไป to บ้าน say. ฮาร์ดมึงจะไปทำไมวะบ้านฮาร์ดอ่ะ ก็แค่ไปบ้านเพื่อนไม่ได้เหร He's อ not your friend. ลิมินมึงแน่ใจเหรอวะว่าไปบ้านเพื่อน He กู saw เห็นว่า you. มึง2 คนแอบจูบกัน เรื่องนี้ค่อยคุยได้ป่ะลุง Because the mom's there. And he doesn't know yet. สรุปมึง2 คนเป็นอะไรกันแน่วะ Maybe he doesn't know yet. They're still figuring it out. ลุงกับพี่เหวินเป็นไร ผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไอลีมิง Ah, there กู you go. เป็ He นลูก told มึง you. นะเว้ย แล้วไงวะ เป็นผู้ใหญ่ทำอะไรไม่ผิดเลยหรือไง He never said he เป็นผู้ใหญ่ was. จูบกันได้ เด็กจูบกั He นไม่ never ได้ said you couldn't kiss. เป็นเรื่องผิดเหรอ เป็นเรื่องใหญ่เหรอ What is about to be said here? What are you about to say, John? แค่เกิดมาจนมึงลำบากไม่พอใช่ไหมวะ ยังเสือกจะเป็นเกย์อีก But aren't you gay? แล้วไงแฮกหนาวะ There is something I want to say.
a lot of people don't choose to be gay, and sometimes you don't want it put on someone else when you know the stigma that comes with it and how people can react and talk about you. But I do think Jim in that moment, see, she's there. Jim in that moment was wrong to say being poor and gay, like they're two negatives. He didn't know she was there, and now she knows about her son. ผมก็เพิ่งรู้เมื่อตอนปีใหม่ที่ผ่านมาแหละเจ้ It's gotta be when, because it's always when ไม่เคย someone's คุยกับมันจริ talking งจัง to. สักที Oh no, it's his sister. I really thought it was when because he กู never โทษ talks มึ to ง anyone ได้ else ไหมเนี่ยจิ really. มเพราะกูใช่ไหมให้ลูกมาอยู่กับมึงเนี่ย Wait, อ้าวเจ้ what? ทำไมพูดแบบนี้วะ ก็ตอนที่ Excuse มันอยู่ me? กับกูอ่ะ มันก็ยังไม่ได้เป็น Time to แบบ get rid of นี้ her. แล้วถ้ามันเป็นมาก่อน You're ก่อนที่จะ blaming อยู่กับผม him เรา for your son being gay. Your son would have been gay anyway. แล้วกูจะโทษใครวะ No one. เราจะโทษใครอ่ะจะโทษไปทำไม ผมว่ามันก็ไม่ทำอะไรผิดซะหน่อย กูก็ Yeah, ไม่ได้บอกว่าผิดแต่ว่าลูกชายกูเป็นเกย์เนี่ยจะให้กูยิ้มรับหน้าบานเหรอ clearly not. เจ And no one was asking you to accept it with a smile, but you're blaming on in part because he lived with Jim because Jim's gay. กูไม่รู้ละคิดอะไรไม่ออกแล้ว This mother. แล้วนี่เจมาทำอะไรอ่ะ Is she not gonna give you the deed? กูจะแวะมาบอกว่ากูจะแต่งงานกับพี่โต้งเขา Okay. Okay. แล้วก็ So that's why you're here. จะรับหลีหมิงไป Not to help your ด้วย brother to take Li Ming back. มึงจะว่าไงอ่ะ I don't think he'll want to go back with you. He is 18, right? Or about. I'm sure he's 18. He can make his own choice. You're the mom. ลูกเจอะผมจะไปมีสิทธิ์อะไรได้ ก็เห็นมึงเลี้ยงกันมา Yeah, because you're clearly แต่ว่าตอนเนี้ย someone กู thinks. กินดีอยู่สบายแล้วนะเว้ย Yeah, แต่พี่โต้ง right ก็มี now. เส้น What สาย happens when ใหญ่ you're โต not, and then you จะหา pawn ที่ him ให้ off มันก็ไม่ again? ยาก He already told you he didn't want. She doesn't listen to her son, does she? เชเขาไปถามมันเองเถอะ โอ้ยลำพังกูมันจะไปฟังอะไร มึงก็เห็นอยู่ Well, ask him. He did say it. He เพราะแบบ literally เนี้ said ย people need to อยา ask กให้ him. มึงช่วยคุยกับมันหน่อย Once again, something's put on Jim to do. Once again, someone else can't do something. He has to do it. มึงช่วยกูหน่อยนะ คือเนี่ยเป็นโฉนดห้องเช่า Oh อยู่ no, กับ see, พี่โต้งเขา กูก็คุยเคลียร์ She's มา like, ให้ if หม you ด do แล้ว this, อะ you need to do this for me. มึงไม่ต้องทำสัญญาอะไรเลยนะ เจ I don't like อย่าทำแบบนี้ this. สิวะ Yeah, this is not good. จิม กูรู้นะเว้ยว่ากูไม่ได้เป็นแม่ที่ดีอะ At least she แต่ว่า knows. กูก็พยายามอยู่ มึงช่วยกูหน่อยเถอะ Why does he always have to be the one? อยากทำห To น้าที่ help แม่ out. บ้าง Okay, sorry, we just went straight from that scene to these images. เชี่ยแพมเพิร์สแม่งแพงยังวะ Welcome to the world of parenthood. ตอนเด็กๆแม่กูหาเงินจาก Your ไหน money is ซื้อ not your own anymore. พี่แพรวอ่ะ ยังไม่เลิกงานเลย ท้องขนาดนั้นน่ะ ยังต้องทำงานอีกเหรอ Because they both need to make an income for the มี baby. ลูกมันต้องใช้ตังค์เยอะไว้ยมึง Yeah. กูเตือนไว้ก่อนนะ จากใจคนที่มีประสบการณ์เว้ย Okay. I'm like- Okay, just a smile on his face. ถามจริงพี่เล้งตอนนั้นน่ะ คิดจะทำ Adoption, abortion, what? ทำแท้งใช่ปะก็มีแวบๆอ่ะ Okay. He's honest. ต่อกลัว กลัวอะไรวะ Well, things change. ถ้ามีเลี้ยงไม่ได้แม่งน่ากลัวกว่าเยอะมึง Yeah, and if you don't พ have อดี the ตอน funds, ยายแพ้ว it's อยากได้หลานด้วย you know, being a parent. I imagine, ก็ได้ especially your first time, could be very scary. Come on, It's now, very something. daunting. It changes a lot. แต่ถ้าทางเรื่องของมึงไม่เบาเนี่ยไหวเปล่า Can we not just give him a cigarette? Why did you need to hand him a cigarette? That's a
with. Everyone's spoken in this show. ลำพังตัวกูนะกูยังไม่รอดเลยกูจะเอาอะไรไปเลี้ยงมันวะ Well, you're gonna grow up fast. แต่กูก็สงสัยนะพ่อแม่เลี้ยงกูมาได้ยังไงวะอาชีพก็ไม่มี Parents หนังสือก็ไม่ได้ feel. เรียนกูอยากจะถามเหมือนกันนะเว้ยแต่ว่าพ่อแม่กูตายหมดแหละ แล้วถ้าเกิดตอนเนี้ย What would พ่ you อแม่ say ยั to ง them? อยู่อะ Everyone's losing their parents or someone very young in this show. อยากไปอยู่กับเขาปะ คงไม่มั้งกูว่าชีวิตใครชีวิตมันวะยังไงพ่อแม่ก็อยู่กับเราไม่ได้ตลอดอยู่แล้ว That's true. Yeah. I don't want to think about it. Nice close up, by the way, so we can get so we can get these reactions. They probably told him to just react to what was being said and keep going. Yeah, that was a long time just on his face, so he just had to act in that moment. Like the thoughts in his head, keep them there. ลุง Don't worry, I knew about the blue. So look at the blue again. Remember this คุณ blue. ลุงกับคุณหลานทะเลาะอะไรกันมาอีกอะ Yeah, because with his nephew. จริง ๆ แล้วผมก็อดโทษตัวเองไม่ได้นะลิมิงอาจจะไม่เป็นเกย์ก็ได้ทำไมไม่อยู่กับผม Notice how he's opening up to Wen about how he truly Long. feels here. แล้วทำไมซาเล้งไม่เป็นนะไอ้ซาเล้งมันก็เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอมันอยู่กับลุงมาตั้งนานเนี่ย See? นี่ผมว่ามันไม่เกี่ยว Yeah, would never have to do with ต่อ me, ให้เขา but อยู่กับแม่เนี่ย yeah, ถ้าเขา she จะ put เป็น it in เขา his ก็เป็นอ head. ยู่ดีนั่นแหละอีกอย่างนะลุงเดี๋ยวนี้มันปีไหนแล้วไม่มีใครเขาหาเหตุผลของการ No, เป็น that's a เกย์ lie. A lot of people look for a reason why someone's gay. Someone to blame. เพื่อนเป็นสักคนยังเป็นเลย I know, we wish Gong was. ผมคงตกใจมากกว่า I mean, yeah, because he couldn't see it. Wen could. ลุงเคยได้ยินคำนี้ปะที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยยอมรับได้หมดเลย ไม่ว่าใครจะเป็นทอมเป็นเกย์เป็นดี้เป็นอะไรก็ตามอ่ะ But แต่พอเป็นคนในบ้านน่ะกลับรับกันไม่ได้ a lot of people are like that. They can accept someone who's not in their family. When it comes to their family, it's a different ไม่ matter. เอานะลุง Hmm? Mm-hmm. ลุงก็เป็นเกย์ไม่ใช่เหรอ You should know. You slept กลับ with มา him. ไม่ได้อะ ผมรับได้นะ ผมแค่เป็นห่วงมันนี่แหละ Yeah, คุณก็รู้อยู่ it's ว่าการเป็น okay. เกย์ในประเทศเนี้ย Thank you, มันไม่ see? ได้ง่ายหรอก Real issues ผ being มยัง raised. คิดไม่ออกเลยว่า มันจะมีชีวิตที่ดีได้ยังไงอะแค่แต่งงานยังแต่งกันไม่ได้เลย Which is so ที่ sad. ลุงพูดนั่นแหละเอาเถอะ Hopefully, as time คงต้องรอให้ goes พวก on, more ได freedom. โนเสาร์เต่าล้านปีพวกนั้นตายไปซะก่อนนะ ผมว่า The problem is, you talk about that. There's always going to be another conservative that ถ้าเกิด that ว่า makes an appearance. ผมจะเสนอร่างกฎหมายใหม่ไปเลย I like that there's social issues here. See, I like that. That was a really nice moment about same-sex marriage, the legality of it. ที่จริงผมก็พอดูออกนะลุงลีมิงกับพาร์ทอะ Mm-hmm. ผมเคยเห็นเขาสองคนไปเที่ยวด้วยกันนะก็ดูน่ารักดีออก อ้าวแล้วทำไมคุณไม่บอกผมอะ Because it's not his place to tell ผม you. จะไปบอกลุงได้ไง Exactly. มันเป็นสิทธิ์ของเขา It's theirs, yeah. So he was waiting เขาจะ for อยากให้ them ใคร to tell รู้หรือ you. ไม่อยากให้ใครรู้อ่ะเรื่องของเขา He's not going to out someone. ถ้าเขาพร้อมอ่ะเดี๋ยวเขาก็บอกเองอะลุง Notice the lighting of these two again? Oh, he's with the yellow as well, especially with the lighting. And he's in ถ้า the มันคิด dark. จะบอกอะ Now he's in the dark about Li Ming, and now he's in the light about it. ก็ลุง Wen was in the light about it. จริง ฟังหลานหน่อยดิลุงแต่ปะ You need a Wen in your life when you're talking about stuff. He's very level-headed when it comes to helping other people. Tell you. ลุง Can we have sex? ผมทำเสื้อมาให้ใหม่อ่ะใส่ได้แน่นอน You can look at him.
I don't think we've ever seen a time where this man has not had like a 6-8 pack and ลุง just 2% body จริง fat. ๆลุงนอนห้องผมก็ได้นะ I'm not complaining. อย่าเลย ผมอ่ะไม่เชื่อใจตัวเองหรอกลุง แต่ผมมาเชื่อใจลุงนะว่าลุงไม่ทำอะไรผม You said you didn't trust yourself. There's definitely more flirting going on. ลุง Is he at Lengzo? มองโทรศัพท์แล้วยิ้มแบบเนี้ยนอกใจผมเหรอ นอกใจเลยเหรอ Yeah. ผมรู้เหอะว่าลุงอ่ะก็มีใจ Yeah, we ให้ผม all เหมือนกัน know, แหละ but little things you say. แค่รอว่าเมื่อไหร่ลุงจะใจอ่อนแค่นั้นเอง Oh, so he wants to. เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วไง I'm not gonna say it. มันก็สบายใจไปอีกแบบอะแหละแต่ใครจะไปรู้อ่ะในอนาคตอ่ะ It's true. ไม่สู้แล้วเหรอวัยรุ่น Oh, he's not giving up. You know he's not. ไม่รู้ดิลุงไม่เคยจีบใครนานขนาดนี้เหมือนกันนั่นแหละ Oh, มันก็น่าให้ผม it's because you've had the เนี่ย goods. ผมก็อาจจะหายไปเลยก็ได้ ถึงวันนั้นน่ะ ลุงจะมาง้อผมอ่ะง้อไม่ได้นะ Right. อืม Uh-huh. เดี๋ยวนี้มีขู่ด้วยเหรอ อืม ไอ้จิมโบกเนี่ย The cat has to be mentioned or seen ลุง at least once in an episode. ถ้าเกิดมีใครถามอ่ะว่าเราเป็นอะไรกันลุงจะตอบเขาไปว่าไง It's พี่น้องไง just beginning. โหขอร้องอะลุงพี่น้องเราอยู่ด้วยกันขนาดนี้เปล่า Jim does smile a lot more now. คุยกับลุงเราน้องเรา เดี๋ยวก่อนสิ He's gonna kiss him on the ไป cheek. อ่ะ He's in one of those kisses. พอใจยัง ไปนอนได้ละตอนนี้ Kinda just, yeah, ยัง confirmed it for him. เอาอีกดิ นอนได้แล้ว เอาอีก ไปนอน He likes the hard to getness of Jim though. Because he knows it's worth the effort. ฝันดีลุงมาละ There's a lot of lights on still in this house. Shouldn't you be turning them off? How much are your bills gonna cost you? มึง okay. กูอยากให้ลูกเกิดวันอังคารป่ะได้เกิดวันเดียวกับกู Okay. แล้วนี่ก็ต้องเป็นลุงแล้วเป็นอามันเกิดปีอะไรนะ ป้าเมีย Oh, it's เกิดปี okay. วอกมันก็เป็นอา ก็ดี จะได้ไม่ต้องมีลุง2 คนด้วย ทั้งลุงจิมแล้วก็ลุงไก่ป่าอย่างเงี้ย Oh, that just switched into sadness. เฮ้ยมึง ขอโทษ กูลืม มึงแผลสดนี่หว่า Yeah. คนดีอย่างมึงอะแต่ก็มีคนมาชอบ กูไม่อยาก Hopefully. เป็นคนดีไงกูอยากเป็นคนมีแฟน ความ There's ดีกับควา always. มรักมันคนละเรื่องยังไงมึง Yeah. กูก็รู้ไงมึง Keep the hope alive. กูดีจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยแม่งไม่เอากูเลยแม่งเศร้าอ่ะ You'll find someone else. Someone that you'll forget about Jim. ลุงเขาไม่เอาอ่ะ Yeah, there will be someone else there that will make you completely forget เห็น about มันเย him. อะมึงเลือกเลย โอ้ยสัตว์ทอดมึงคนตีนกูเหรอ เอาจริงๆพอมึงเส้นขนาดเนี้ย เดี๋ยวมีคนมาชอบเชื่อกู เหรอทำแค่ไหนเหรอ Oh yeah, okay. ตอนแรกอ่ะกูจะเอาให้ลูกมึงด้วย Yeah. เปลี่ยนใจแล้ว I do like this friendship here. เฮ้ย เฮ้ย มึงกวนตีนกู คุณอาไก่ป่า มึงกวนตีน หลานมึงนะเว้ย กูเก็บ เฮ้ย ขอเถอะ ให้หลานเถอะ มึงจะดึงเหรออย่าไปบอกแม่ เฮ้ย กู หลานมึงนะเว้ย This is ad-libbing. คิดดูก่อนแล้วกัน คุณอา อะไรวะนะ ไหนวะ What's going on? Isn't that?
ฮ้ยโทษนะพี่ What? What's happening to her? เฮ้ยเจ้าผมเฮ้ยใครก็ได้ไปโรงพยาบาลหน่อยดิเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งมุงพี่ออกก่อนอย่าเพิ่งมุง Yeah, move. They said inhaler. Did she have a heart attack? Oh, fuck off doing this. To Guy Parr of all people. No. And she's not waking up there. The smelling salts are not. I don't like this. And the somber music playing is not a good indication. And? Did she die? No, don't say it. My god, they are really putting Guy Parr through it. Oh. Oh, he has no one. Man, this sucks. He has absolutely... He doesn't have family anymore. Oh, I hate this. Such a good scene. Also, it's a bit strange because I have to go to a funeral tomorrow and then one next week. So, she was 49? ครับนะ เดี๋ยวน้าไปดูความเรียบร้อยตรงนั้นให้นะลูกนะ ขอบคุณนะ She was 49? นี่นะ ครับ Wait, how old is Guy Parr? 49, that's it. Oh my god. พี่เล้งป้าของเขาเป็นไรอ่ะอยู่ดีๆวูบไปเลยอ่ะนี่ตัวมันเองก็ไม่รู้นะเพราะแม่มันเป็นความดันหนักขนาดเนี้ย Oh. Like,งั้นมึงก็ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาไปก่อนนะ Yeah, you seem to be the one closest to him. ผมว่าลุงเป็นอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนนะ But it's... Like, that's really nice of when to suggest that. Be careful because Guy Parr is also attracted to him. I hate... This sucks so ขอบคุณ much. นะครับที่มาร่วมงานเดี๋ยวคุณอาเชิญนั่ง Also, that was a weird shot because he was sat down, they were looking at him, and now he was standing up. That was a little cross editing. เดี๋ยวยุ่งคนจะไม่ได้กินเอา ไม่เอาอ่ะ ยังไม่หิวเลย กินน้ำกินท่าก่อนเร็ว นั่งพัก I think he doesn't want to stop because if he stops, he'll just break down. He looks so sad. Guy Parr. I really hope he gets a real good ending in the last episode. ไก่ปลา มีคนมาหาไก่จ้ะ อ๋อ ได้ครับนะ Okay. Yeah, because... Oh, the business as well. Oh, Ellen. คุณไก่ป่าใช่ไหมครับ ลูกชายคุณหง Uh-huh. Oh, what's this about? ผมอลันนะครับ Look at the way it's written. The lighting, ผม sorry. มาจากกรุงเทพไทยธนาคารครับ พอดีว่าผมเป็นคนดูแลบัญชีให้กับคุณหง She left all of it to you? ครับ ยังไงผมเสียใจด้วยนะครับ But notice the lighting, by the way. This usually symbolizes something this yellow hue, this orange hue. อ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับ แค่เข้ามาหาผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อันนี้ซองครับ ขอบคุณครับ I don't care if it's a try and old tested means that these two ended up together. I'm happy if they do. ถ้าหลังจากเสร็จงานตรงนี้แล้ว ผมขอรบกวนเวลาคุณไก่ป่า I'm not saying they will, but เพ I'm ราะว่า for it. พอดีว่าคุณแม่ของคุณไก่ป่าเนี่ยเขาทำกรมธรรม์ไว้เยอะครับ ผมอาจจะต้องขอเอกสารบางส่วนเพิ่มเติมครับ Oh. Okay. ได้ครับ This is a lot for หลั him. งจากที่ผมเสร็จงานแล้วเดี๋ยวผมแวะเข้าไปหานะครับ ได้ครับ ครับ ยังไงผมรบกวนได้นะครับ ครับ ได้ครับ Such, yeah. I mean, ขอบคุณ what a มากๆครับ time ที่มา to meet. ยังไงก็ตามสบายนะครับ At least they have a scene together. ขอบคุณครับ What did I say about something happening to someone in this episode and I didn't know who? I did not expect her to die. I just didn't. No, I don't know who I expected to die. ลิมิง Someone's there for you. ช่วยเอาเสื้อผ้าหน่อยป่ะ Is he gonna smile? นี่เพื่อนสนิทแม่ She's นะ actually taken the time to learn sign language. ตั้งแต่เด็ก Okay, I really respect her for this. And the dad's there, finally. Because it felt like it was all like the was left on the mother. See, they're both learning. Now they have to communicate in a different language. Their own made up one, because the parents don't know. I'm so grateful that they put this in the show. I do wish that in the subtitles they would put what he's saying. I just feel like it would help a lot of people at least understand like the movements of Thai sign language, like what this would mean. Jim เอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน Oh, is that is him? I was like, มากับพักพวกกันนี่แหละ ก็เฮียบูไงไอ้เจ้าของที่ร้านข้าวมันไก่ are we gonna really talk about stuff right now? นี่ไอ้เรื่องที่ร้านอ่ะ Oh, we're really gonna do that here ยังไงก็ at a funeral. รีบตัด Have สินใจหน่อยนะ respect. เพราะว่าทางนู้นอ่ะเขาจะมาขอซื้อสัญญาแล้ว เดี๋ยวมันไม่ทัน Stop trying to guilt him into ผม it. กำลังยื่นเรื่องที่แบงก์อยู่เฮีย หรือว่าจะลองหาที่เช่าใหม่ดูเฮียจะได้ช่วย Maybe he doesn't want a new location. ไม่เอาหรอกเฮีย บอกว่าที่อื่นมันก็คงไม่ได้ราคาเท่าเดิมแล้วนะ อันนี้ต้องทำใจ ไม่เอาหรอกเฮีย Yeah, good on you for saying จิ that. มเอ้ย Come on, ยึด what? ติดนักหนาอะไรกับไอ้ที่เดิมวะ ร้านใหม่เนี่ยเผลอๆมีทำเลใหม่ แล้วก็น่าจะขายได้ดีกว่าเดิมด้วยนะ He won't understand it. He's just about business. He's just the landlord. ตัดสินใจดูกันแล้วกัน Why at a funeral are you doing this? ผมขอคิดดูก่อนนะเฮีย เดี๋ยวไว้จบงานนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมรีบโทรหาเฮียเลยนะ ก็ได้รีบๆนะ I like the double lighting on Jim's face. จะว่าไปเนี่ยนะหงมันก็ไปเร็วซะเหลือเกิน 49. ดูดิเนี่ยปุบปับไปลูกหลานไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรเลยอะยังดีนะว่าแกเนี่ยรักลูกมาก How do you ก็เลย know? ทิ้งสมบัติพระสถานอะไรไว้เต็มไปหมดโอ้ไก่ป่าสบายเลยอย่างงี้Why are we ดี focusing on ผมว่า Jim ไม่ต้อง right ทำอะไร now? อะเก็บเงินเก็บค่าแผงที่ Like, ร้านเนี่ย why are we doing this? And with the music? That was okay. I'm not sure. We're going back to this. ว่าไง สวัสดีครับสวัสดีครับ It's interesting we're going back to a moment like this after that scene. บัญชีมันมีแค่2 เล่มนี้ใช่ไหม จริงๆผมมีหลายเล่มครับ แต่ผมใช้แค่2 เล่มนี้ I had to close with the other accounts. เดี๋ยวจะมีทนายไปคุยด้วยนะ แต่จริงๆอ่ะทุกอย่างมันก็ใช่บีอยู่แล้ว Oh, they were all under Beam's name. แ
แต่ธนาคารเกียรติสยามเป็นบัญชีที่เราเก็บ Yeah, ไว้ but ด้วย it's กั in นนะค his รับ name. Something's about to มีเงิน happen ผม now. แล้วก็มีเงินล้านอยู่ในนี้ด้วย แต่มันก็มีแต่ชื่อไอ้บีมทั้งนั้น Everyone's gonna say that's what he's trying to tell you. ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับพ่อ ทุกอย่างเราสร้างมาด้วยกันนะครับ คุณจะพูดอะไรก็พูดได้ หลักฐานอะไรมันก็ไม่มี Wow, screw ผม you. จะทำร้านต่อยังไงอะ ไอ้บีมมันก็ไม่อยู่แล้ว คุณจะทำอะไรมันก็เรื่องของ Wow, คุณ what an awful person. ผมกับบีมเราคบกันจริงจังนะครับ คุณต้องเข้าใจนะ ผู้ชายกับผู้ชายอ่ะมันจะจริงจังได้ยังไง Here we go with the homophobia. ทุกอย่างไม่มีชื่อคุณเลย Yeah, but with him having nothing in his แล้ว name, รถล่ะ ชื่อ he's like, I'm taking it. You don't get anything. ชื่อผมคนเดียว เอาละ So that's the reason he got to ยัง keep ไง the อะ car เข้าของ then. ลูกผมอ่ะผมจะให้คนไปเอา ช่วยเก็บไว้ด้วยแล้วกัน Why should he help you? Go away. ผมไม่เอานะ And no one can go ที่ away. บ้านไม่ Hey, สะดวกเลี้ยง fuck you. I'm not even trying to be nice, and where I should be, because it's a funeral. See what he did there? He was like, oh, you're not getting anything. We're taking all your money. We're taking all of this so that you have this pressure of continuously trying to make money now with nothing. I noticed that apparently man-man relationship can't be serious. จิม ไอ้จิม Now I understand why we had that moment about the money. Hey. Because it was related to what happened to เอา him. ไง It ก็ was just รีบบอกเฮียแล้ว wait, นะเฮียจะได้รีบไปจัดการ แต่ถ้าช้าก็ไม่รู้ด้วยนะ Okay, whatever. All you care about is money. Oh, he's back. Interesting that Alan's back. I didn't expect to see him again. How long is a mourning period, like a funeral? Is it just a one-day thing? Because in some other cultures and countries, it could be 7 days. It could be this amount. I hate this for Guy Park. Is he falling asleep? He's drained. Oh no, is he thinking that maybe Jim should be with Guy Park? This is heartbreaking. จะตรงไหนนะวาเลนไทน์เหรอ What are you up to, Alan? โอเคเปลี่ยนสีเหรอเอาเป็นสีอะไร Let him go. They've really let us become more attached to the side characters, and I really appreciate this show. Really giving them the time to shine as well, not just the two main leads. There we go, they're meeting again. Oh, it's not, it's these two. I really thought it was Guy Park, but then I was like, this person's a bit ขอบคุ bigger. ณครับ ขอบคุณแทนไก่ป่าเขาด้วยนะครับ ให้ผมเรียกรถให้ไหม ไม่เป็นไรครับ ผมเรียก I รถ thought เอ that ง he ครับ was trying to sneak out so that he, just leave when. งั้นผมยืนรอเพื่อนฮะ Maybe you do need to talk. คุณสองคนคบกันแล้วเหรอครับ Like, เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันครับ yeah, he hasn't said yes fully yet. แต่ถ้าไม่มีคุณสักคนอะผมกับเขาคงไม่เลิกกันแบบนี้ No, you can't blame him. No. You're trying to find someone to blame, an excuse, and แต่ we ก่อนหน้า already นี้ saw ก็ the ยังไม่มีผล episode. นะครับ แล้วผมก็ยังรู้จักหมวนยังถึงครึ่งปีเลย Ah, okay.
So we're around March right now then. February, March. Oh no, they said Valentine's Day, so it's before that. It's around the beginning of February. แต่ยังไงผมก็ขอโทษคุณด้วยนะครับ Because you didn't want it to happen this way. คุณไปเถอะครับ รถผมมาแล้ว Yeah, he was like, there was a little moment between them, but he was like, no, move. เรียกรถใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเคครับจะได้เลยครับ ขอบคุณครับ I don't know, I just... They've really tied up some ends, but also... I just love what they've done for the side characters. It has been such a breath of fresh air to actually get to know a multitude of characters. Well... the dad. Like, everyone else we've kind of gotten to know. Even the mom, even Hart's mom, we've gotten to know a little bit. See, that's sweet. He's like, I know you haven't eaten. And the fact that แล้วลุงอะ Wen has to work as well. กินแล้ว Like, while he's at a funeral. ส่งแมวไปมาลง He's a hard worker. You can't deny that. No wonder he does good at his job. ปกติเห็นจะ work from home อันนี้ work from วัด That's true. เดี๋ยวนี้เล่นมุกเป็นด้วยเหรอลุง The way he's looking at Wen. Speak to เมื่ him. อกี้ผมเจอคุณนรันเขาด้วย เขาบอกกับผมว่าถ้าผมไม่เข้าไปยุ่ง เรื่องคุณกับเขาก็คงไม่จบแบบเนี้ย Which then you called him out on, which was a good thing. ลุง ต่อให้ผมไม่เจอลุงอะผมก็เลิกกับเขาอยู่ดีอะ He knows that. He knows. Maybe just hearing you say it though, What's the it's idea, good no? for him. Because Jin keeps ใคร about จะไม่ it. อยากรักแล้วเลิกอะ It happens. So many people fall out of love. It happens. แล้วคุณยังรักเขาอยู่ไหม A part of him always will. But just not in ก็ that ไม่รู้ว่า way. เรียกว่ารักได้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็ยังมีความผูกพันอยู่อะลุง Yeah. You were together a long time. แต่ถ้าคบกันไปแล้วมันไม่มีความสุขอะเหลือแค่ความปรารถนาดีต่อกันเนี่ยผมว่าเป็นแบบนี้ดีกว่า I've just noticed something. Did they just put some grey in Jim's hair, like Earth's hair? If you look at the roots, I'm wondering if they've intentionally put it because he did say he dyes his hair, and now all of a sudden, okay, that's actually really good attention to detail. If that's true, really good. กินเยอะ He wants to say more. กินแล้ว นี่ของคุณ 3 days. Okay. So we are at coming up to the period of Valentine's Day and possibly morning. So we know what time period it is now. So they, 5 months. มึงได้คุยกับแม่เขายังวะ เรื่องที่กลับไปอยู่สกลน่ะ No, because he's been avoiding her. เรื่องนั้นไม่คุยนะลุง You're gonna have คุย to. กันดีๆ มึงไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่เขาเหรอ I don't. Doesn't seem like he wants to. Not from what we got. Also, that means leaving ไม่วะ Hart. ไม่อยากกลับไปเหรอ ไม่ได้เจอกันตั้ง5-6 ปี วันหนึ่งเดินมาบอกผมว่ารักผม 5 or นะ 6 years? And don't forget he's รักผม young. อย่างนี้เหรอ Really young. ผ
ผมก็งงเหมือนกันนะลุง มึงก็ช่วยรักเขาเหมือนที่เขาเป็นแม่มึงสิวะ Yes, he can love her for that, but if she's not been there forผมรู้ such a นะว่าเขา long มีบุญ period คุณกับ of ผม time, แต่ไม่ใช่ It's ว่าเป็น hard. พ่อเป็นแม่แล้วจะเป็นข้ออ้างของทุกอย่างอะ sometimes Li Ming says the most profound and sound things for someone so แต่ young. กูว่าแม่มึงก็รักมึงเหมือนกันนะเว้ย He's not saying she doesn't, but you have to also understand 5-6 เรื่อง years. ความรักอะมันบังคับไม่ได้ป่ะลุง Yeah, that's true. You can't แค่ force พอเขา love. ทำให้ผมเกิดมา ผมก็เลยต้องรักเขาตอบเลยใช่ป่ะ You could learn to love her. ถ้าถามว่าผมรักลุงไหม ผมตอบง่ายกว่าอีก Because this is the person who raised you, and then you argue with him. It's always, come on. That's why you argue. ตอบง่ายกว่าอีกว่าผมรักลุง He seems so embarrassed when saying it. ดูมา There's such an innocence sometimes to Li Ming when he says that he gets flustered and embarrassed over little things like that. อ่ะ กินด้วยกันนี่แหละ His first beer จะได้ with ลอง him? รสชาติความเป็นผู้ใหญ่ไง So he was offered a cigarette and now alcohol. What are you people doing? โคตรเชยอะลุง กินเบียร์นี่นะ เท่ากับเป็น No, he really doesn't. But he's just trying to connect with you in this moment. I was looking for my water there. I was like, it's making me thirsty for water. Oh, no, don't offer him a cigarette. สูบไปเถอะ นี่อย่าบอกนะว่ากลัวผมจะเรียนแบบอะ Yeah. I feel like you maybe actually have just called him out on something that he is thinking about. บุหรี่ตอนนั้นน่ะ ผมขอโทษนะลุง Now, Jim, he apologized to you, so you กู can ไม่ได้โกรธหรอก apologize. กูโกรธตัวเองมากกว่า ที่เป็นผู้ปกครองมึงไงแล้ว There แม่ we งเสือก go. ทำ He's เอง opening it up to leaving. They're actually communicating better here. ก็แค่อยากลองอะไม่ลองจะรู้ได้ไงว่าชอบหรือไม่ชอบ He's not Hey, wrong, but เราไม่ฮาร์ดอะมึงลองแล้วเหรอ ถึงได้รู้ว่า ชอบ none of your business, ไม่ต้องยุ่ง right? ที่ลุงกับพี่เวิร์นนะ ผมยังไม่ยุ่งเลย Oh, please, you know about that. นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่เหมือนกัน เอ้าสรุปมึงจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก Yeah, which one are you, an adult or a kid? He doesn't know. Such a good conversation between these two. ก็ไม่ต้องมายุ่งแล้วกัน He's blushing though. วะ This was perfect acting in this moment. It felt like family. You feel the age difference in them. And I do like how Li Ming gets embarrassed and how he reacts in that moment. I honestly forgot she was there. Okay, it's just these two. And he's in a school uniform. แม่ แม่รักอาโต้งเขาจริง ๆ ใช่ไหม รักเขาจริงๆสิ ไม่รักจะแต่งงานทำไมอ่ะ Okay. ที่แม่แต่งงานกับเขาเพราะว่าเขาทำให้แม่สบายเหรอ Or because you ก็ใช่นะ love him. จริงๆ ใครที่ดูแลแม่ได้ ใครที่รักแม่ แม่ก็รักเขาได้ และอีกหน่อยเนี่ยลีมิงก็จะสบายไปด้วย Okay. แล้วกับพ่ออะ แต่พ่อแม่ก็รัก แต่ว่า But มันก็คนละแบบกัน ความรักเนี่ยมันไม่ได้มีรูปแบบเดียวหรอกนะลูก That's true. You can love people in ไม่ different เห็นเข้า ways. ใจเลยอะ
love, you can have different feelings, different emotion of thoughts about it. It's just not one thing. ลูกโกรธแม่ใช่ไหมอะที่แม่จะแต่งงาน ก็เลยไม่ได้อยากอยู่กับแม่ ไม่ได้โกรธ Yeah. ถ้าแม่อยากแต่งก็ Yeah, there was no way he was angry about that. แค่ผมรู้สึกว่าที่นั่นมันไม่ใช่ที่สำหรับผมอ่ะมัน เช ปล่อยให้หลีหมิงมันไปเถอะมันโตแล้ว ตอนเราอายุเท่ามันน่ะ เราก็หนีออกจากบ้านกันแล้ว Oh yeah, that's true. Running away from home. Yeah, he spoke about it. จริงเหรอ ถ้าอยู่ที่นั่นนะ เราสองคนอะทำนาเหมือนตากับยายแน่ ใช่เจ They needed to get out away. ชีวิตมันน่ะ I like that. ให้มันตัดสินใจเอง Yeah. มัน18แล้ว Yeah, she's gotten over, it seems, the gay thing now. ลุง Did you just say that? นานแล้วเว้ย Oh, okay. What a topic to be having while eating food. โอ้ยเจ ผมสับไก่สับขิงทุกวันน่ะ ต้องมา But เจ why อ does- ผัดขิงอีกเหรอเนี่ย ฮะ กินก็ไปเถอะ มันไม่แพงไง อ้าวไหนบอกว่ารวยไงเจ ยังไงเนี่ยฮะ ไปสกลไหมอะจะทำให้จุกทุกวันเลยเอาป่ะ อ๋อ กินก็ เลี้ ได้ ยงพวก He's มึง like, ด้วย okay, I'll up here. ผัดขิงก็อร่อยเหมือนกันนะ This is a nice family moment. เมื่อ3 ปีก่อน 3 years ago? His father passed. พ่อของผมจากผมไป Within 3 years. ตอนนั้นแม่เป็นคนปลอบผมอยู่ข้าง And now he has no one. ๆ แม่บอกกับผมว่า Oh, my heart breaks. This is such good acting. I bet people are crying over this. So, I could understand. I feel like I want to cry. So good. จะอยู่ตลอดไป จนมาวันนี้ Now he has to say goodbye to his mom. ผมเสียแม่ไปอีกคนนึง ถ้าแม่ยังอยู่กับผมตรงนี้ อยู่ปลอบผมข้างๆ แม่ก็คงจะพูดว่า Stay strong. ถึงแม่จะไม่อยู่แล้ว แต่ความรักที่ผมมีให้แม่ จะอยู่ตลอดไปเหมือนกัน แม่มีเพลงโปรดเพลงหนึ่งครับ Yeah, I found out the actress was a rock แม่ star เค in ย the ขอให้ผมร้อง 90s. ให้เขาฟัง จนถึงตอนนี้ ผมเสียดายอยู่แค่อย่างเดียว What's this ผมไม่ regret? มีโอกาสร้องให้เขาฟังเลยครับ ผมเลยขอใช้โอกาสตรงนี้ To sing it ร้องเพลง now. เพลงนี้ And we know he can sing. เพลงโปรดของแม่ ให้แม่ผมฟังเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายครับ This is a powerful episode. แม่จ๋าไก่ป่าจะร้องเพลงให้แม่ฟังแล้วนะ 你问我爱你有多深，我爱你有几分，我的心。 And the actual song is playing in the background as well. This is... I can't express how good and sad this moment and episode is. Ah. See, everyone can cry. She's gone.
Damn it. Like, he has no one. I know he has Jim and all that, but I mean, like, no mum, no dad, and he's an only child. There have been these moments in episodes where it feels like once again Wen and Jim are being separated and going with other people. Are they holding hands? Oh, this episode. Oh, is he handing over the keys to the condo so that officially it's done? Yeah. They're officially. I'm going to try. I mean, I understand why he didn't want to take that. Cancel it. What does he do now? Wow. What an episode. I understand why it's the longest now. So many thoughts and feelings I think go through all of our heads while watching this. So many different thoughts and feelings. I felt like that felt like the finale episode. I can't be the only one. Did anyone else feel like it felt like that? Like they had kind of wrapped up bar Wen and Jim a lot of things. I feel like it could have ended there. I don't know what Jim's going to do now. Cancellation of the lease. Cancellation. So, is he? What does he want to do? Where is he moving to? What does he want to do? Because, Li Ming did say to him at one point, "Are you really happy? Is this what you want to do?" And he didn't really have an answer for that. So I wonder what Jim's going to do. He's got Wen by his side. We see that. They took steps, small steps, but they took steps, I think, for both of them. That is good. And knowing that, they've now known each other about 5 months is understandable. It's actually a period of time getting to know one another. And as Wen said, he's never chased anyone so hard, but he sees something in Jim. And it was nice at the end that they could be holding hands and together, and Jim's got someone to fall back onto. When the sister first came, not the best introduction to the mother. Knowing that she hadn't really been there for her son for 5 to 6 years, that's a long period of time for someone so young. If you think about it, that's what we call secondary school. That's more or less all his secondary education. So, like 11 to 16, so obviously even a bit older, but he doesn't know how to love her like a child should or could love their parent, because she's not really been a constant in his life, and we saw that. She's remarrying, so there was that issue of her being a bit nervous about him not being happy about it, but I get the feeling it was more that she felt like he thought it was just the same repetitive cycle, which I think he gave a hint to. There are times where, like, at the beginning where Li Ming's attitude, it's very indicative of someone so young, but then you realize what he's going through and no one's listening to him. And then as it goes on, like him and Jim at the end, that was such a great moment, and I really felt the acting there. Just, yeah, there was interesting moments. So talking about him being 18, jacking off, I don't know why that needed to be mentioned, by the way, and in front of his mom. Come on, Jim. But also he was handed a cigarette and he was handed alcohol. So it's almost like they're trying to say, here's a bit of a passage, right, to adulthood, which we know that you don't have to ever do that. But it's interesting that it seems like people are starting to
talk to talk to Li Ming more in an adult tone and viewing him as an adult now that he's 18. So yeah, with Mom and Alan as well. Really important, I think, episode for Alan. I didn't think he would be back, if I'm honest, when he left in the car. But him kind of saying, my sister-in-law, like, someone's coming to collect me, you don't have to be here, was him saying it's okay, like, you got somewhere else to be. And it's all official, they're not in the same condo anymore. You know, Wen did look after him, but it was just really interesting. I just felt they really did a good job in my eyes of, if this is the last episode for Alan, then having that. I felt so bad for Alan there at point because, you know, like, he's really seriously injured. And he's seen the person he loves not in love with him anymore and move on. And it's not just that, they're in the same city, you know, this town. Like, it's not big in terms of where they can see one another. So it kind of sucks for him in that way. Him trying to blame Jim and then Jim calling him out and saying, well, actually, you know, I didn't even know him when you broke up, was a good point, because I think Alan wasn't really trying to blame him. He was just trying to find an excuse to make him feel better. And having, I think, Jim say, well, that didn't actually happen, was a good thing for him, because it made him be like, okay, I can't put the blame on you. There was clearly issues beforehand. And also that means Wen has been speaking to you. And we've seen that, like, when the sister started to blame Jim for her son being gay, which, you know, we know is BS, and it's just her trying to not lash out, but trying to compartmentalize what's happening, and she didn't do it in the right way. And then we saw how Jim spoke to Li Ming, which wasn't the best, but then he spoke to his sister and was saying, well, actually, it's okay. It was just one of these moments that he was trying to look after him, and he didn't want him to go through what Jim had gone through. And then talking to the sister, and then Jim going to Wen because he needed someone to talk to. And it's interesting that he goes to Wen. It cleared, you know, they keep talking to each other. But him going to Wen, knowing that he'll get the truth out of Wen, and he'll listen to it. And I like that Wen is so good at communicating and listening. That's why Li Ming also goes to him. But Jim opening up about his worries as well, that is it because of me? I really liked that. I thought that was a really good moment. And then, yeah, I don't know what to say about Guy Pa. This whole episode, I did not expect the mom to die. I didn't expect her to die at all. I really didn't. I feel like real life happens, and it's not all roses. There is tragedy, and we see that. And I really appreciate this show for highlighting that. It's really highlighting that. And I mentioned this before. Do you remember how they were going through Rosa, Wen and Jim, and then there were people in the background taking pictures because life does move on for other people. It's not the same for everyone. So while someone is extremely happy, someone's going through one of the worst periods of their time ever. And the mum dying, and then Guy Pa not having anyone, and he's very young. She was 49. I thought she was a lot older than that. So I'm guessing he's probably only about 24? 25? I'm not sure, but Hao Tung's acting is just heartbreaking. Do you know what? When she was gone, I honestly can understand if people watch this, how hard it was to watch without crying. Which I'm sure a lot of people did cry and let out their emotions and feelings, because it is one of these episodes to do that. And then him singing and then crying. It's just, I can't get over what they put him through in this episode. I just thinking about it just makes me sad for him. And that's a true testament for an actor and a character to really make you feel for them in such a strong way. I wonder what's going to happen for him. Of course, he's got his friends and all of that, but I just feel for him when he hasn't got parents to turn to. And we saw the mum crying before, and then this happened. And him being left alone. And obviously it's set up for when but when it's set up that
scene where the landlord was talking about how Guy Parr now has money to protect him, and then we did a flashback where Beam's father was like, okay, my son's dead, but everything was in his name, so you get nothing, and I don't care. Like, I never liked your relationship and I didn't believe in it. You know, it was kind of hard to see that, to go back to that scene. Now we know why Jim had that look on his face. But that landlord as well, that landlord doesn't care. For him, it's just about money, isn't it? And it shows you the different type of people. And I wasn't a fan of it being done at a funeral, but it falls in line with the character. Like, how he comes across, he would do it there. The funeral was really sad. Guy Parr crying, holding the picture of his mom. And I know he doesn't like this show doesn't fall into those type of Eiffel tropes. I feel like it tries to maneuver its way into trope and then try to subvert it or spin it. But I wouldn't mind if him and Alan, and I know I shouldn't really because it's not how it's been presented, but I wouldn't mind if they got together. I really wouldn't. You know, give them both a happy ending. I'm very thankful that this show allowed side characters to have a story arc and have development, because it's very rare that they do that. And I think for a lot of these side characters, especially ones that have been quite recurring, I think we've got to know them pretty well. And I really, really like that Hart's parents were learning sign language there. You know, how times have changed in such a short span of time and how they've adapted and how happy Hart looked. There's something about little minute details as well in the acting. I hate that we lost the mum. I really, really hate that for Guy Parr. But this episode was beautiful. It was just a really, really good episode. The storytelling in this is just fantastic. This whole series has been good, so I wonder how they're going to wrap it up, because this isn't a series that needs a season 2, I feel, with the way it's been presented. But I guess they need to close up a few arcs, like possibly the sister if she's still in it, Leeming and Hart, what's going to happen to them, maybe Gwen and Jim completely now being together. But I hope it's as strong as the rest of the episodes, and I'm really looking forward to watching it tomorrow, but also sad that it's already ended.